Bercanda aja lo. Waduh, canda aja lo. Wah, nguap lagi. Ngantuk ya? Malam begadang lo. Itu Bang Mamat. Kita ke sana yuk. Ah, enggak ah. Bang Mamat kan lagi repot. Lagi repot apaan? Salam. Mon, ada kuaci, Mon. Ada, beli kuaci buat siapa, Bang? Buat saya. Nggak beli yang lain lagi? Ah, enggak ah. Enakan kuaci, dimakannya lamaan lagi. Tos. Lu mau minum apa? Minum teh, Pok. Teh manis, teh coklat, apa teh susu? Kepengennya sih teh coklat campur susu. Tapi teh pahit aja deh ah. Ya ampun, Cos. Lu jadi manusia pelit amat sih. Emang lu kate tuh yang namanya duit dibawa mati ya, Pe? Kagak sih, Pok. Ayo kumpulin, Pok, duitnya. Bakal apaan? Ya, Pok, nggak tahu aja. Paling bakal kawin, iya. Kalau ada yang mau, Pok. Ah, gua masuk dulu, gua gerak deketin lu. Bokeh. Ini Bang Moncos, kuacinya. Makasih, Mon, ya. Ih, genit ih Bang Moncos. Mon. Cos! Mancos! Gonggo datang. Cos? Ngapain lu kemari? Lah kamu ngapain? Ngaku mau beli korek kuping. Kalau mau korek kuping, pakai bulu ayam. Sana pulang lo. Tadi dimarahin babe lagi. Apalagi Bang Mamat tahu lo. Bisa berabe lagi. Kamu aja yang pulang. Aku kan juga butuh ngaso. Sebentar, gue mau ngobrol dulu sama Mumun. Aku juga. Ikut-ikutan aja lo ah. Biarin toh, Cos. Cos. Nih, teh pahitnya. Masya Allah. Lu ngapain lu pagi-pagi udah berduaan di sini, ha? Mau beli, cari. Beli, cari, cari apa? Cari beli, Bu. Iya, ilah, ilah si Polo ngomong belibet begitu udah kayak kaset kusut. Cari beli, cari beli. Mau beli apa? Beli korek kuping, Bu. Masya Allah, heh, di sini nggak jual korek kuping. Ada juga makanan kecil. Kalau mau cari korek kuping, no, di sono no. Kemana si Polo sama si Moncos ya? Di kios kembang nggak ada. Di kandang kambing nggak ada. Jangan-jangan dia di sana nih. Iya. Nih, Mas Polo. Makasih ya, Mon. Iya. Mon, Mon pintar masak ya? Iya, Bang. Namanya juga perempuan. Kudu pintar masak dong. Kalau enggak, nanti lakinya jajan di luar lagi. Bener, Mon. Mon. Iya, Mas Polo. Ngomong-ngomong, Mas Polo paling seneng kalau ada istri pintar masak. Ah, Mas Polo bisa aja. Gombal Mas Polo, ah. Di dalam kok gombal. Malu. Rayuan lu nggak masuk. Mon, ngomong-ngomong, kok nggak pernah ada yang ngapelin? Jadi, Abang, bagaimana mau diapelin sih? Punya pacar juga belum. Mon, Mas Polo belum punya pacar. Bohong, Mon. Polo pacarnya sabrak-abrak di Jawa. Kalau Bang Moncos belum punya, Mon. Fitnah, Mon. Sumpah toh, Mon. Mas Polo belum punya pacar kok. Alah, lu ngaku aja lo. Pakai nggak ngaku lo, pura-pura nggak punya pacar. Ya kalau nggak punya pacar, mosok suruh bilang punya pacar. Ya, Mon. Mon, mendingan sama Bang Moncos, Mon. Bang Moncos celengannya udah banyak. Ntar Mumun, abang beliin rumah. Jangan ngomong Polo. Moncos, Polo. Ngapain berduaan lu pagi-pagi udah nongkrong di warung si Momon? Ngapain? Nganu, Be. Nganu. Moncos. Kagak, Be. Lagi istirahat, Be. Pinter lu pada ngejawab. Cepet pada pulang. Lo gue bayarin nih. Mumun. Makasih, Bang. Nyak, besok hari Minggu, ayo mau ikut main gambang ame Bang Jantuk. Boleh ya, Nyak? Apa? Lu mau main gambang? Apa kagak ada kerjaan lo? Kagak bisa. Ah, Nyak, ayo kan udah latihan. Masa bodoh, mau udah latihan kek, apa kek, pokoknya gua kagak mau tahu. Lu kagak boleh ikut. Ah, Nyak sih, suka tega sama anak. Nih, mendingan lu ajakin si Titin main kemari. Main rujak-rujakan lagi kek, apa kek. Nih, biar dia lama-lama bisa deket sama si Mama. Kan, Nyak gitu sih. Suka bikin malu. Emangnya ayah mah comblang. Ya Allah, bukannya begitu. Apa lu kagak seneng lu? Lihat abang lu buru-buru kawin. Hah? Biar kagak seharian deh. Pelukan lu ame kambing. Ya iya sih, Nyak. Tapi kalau cari orang diadu-aduin gitu, udah kagak zaman, Nyak. Emangnya ayam? Gak mungkin orang jatuh cinta terus cepet-cepet kawin, Nyak. Lagian, Titin kan teman aye, masih SMA. Kalau dia pacaran juga, dia cari seumuran sama kita-kita. Ah, ini Nyak, mau diamprokin sama Bang Mamat yang udah telat. Mana dia mau. Mah, gimana tuh kabarnya si Tommy? Cowok lu? Biasa-biasa aja. Anget-anget kuku. Anget-anget kuku? Gimana? Sebentar anget, sebentar dingin. Bisa aja. Tapi gue jadi nggak enak nih sama Nyak Babel lu. Gak enak bagaimana sih? Iya, gue lu suruh ngebohong terus. Ntar gue bisa dosa nih. Ngebohong? Ngebohong gimana? Ya, lu nyuruh bilang kalau si Tom itu abang gue. Padahal kan dia bukan saudara gue, Mah. Itu lagi. Ah, kan gue udah bilang, gue minta bantuin sama elu. Biar gue tuh lancar ketemu sama si Tommy. Lu kan udah tahu, Tin, babe gue tuh galaknya kayak macan. Gak mau anaknya pacaran. Udah deh, ah, bantuin gue, ah. Udah sini aja duduknya. Di sini ademan. Aduh, agak-agak panas juga deh hari ini. Iya, emang. Mah, abang lu mana? Apa sih nanya-nanya abang gue? Naksir. Ah, gila lu. Bukannya gitu. Gue cuma demen sama kepolosannya. Dia mirip banget sama babe gue yang udah meninggal. Waktu itu gue baru berumur 8 tahun. Pantes, lo demen banget kalau gue ajak ke sini. Gak pernah nolak. Babe gue orangnya baik banget. Dia nggak pernah mukul gue. Kalau dia pergi, kemana-mana gue selalu diajak. Pokoknya babe gue orangnya number one deh. Tapi sayang, babe gue udah meninggal. Ya udah, mulai sekarang lo anggap abang gue sebagai gantinya babe lo. Tapi jangan suka minta duit, abang gue sering bokek. Gila lu. Enggak, gue bercanda kok. Lo udah simpati sama abang gue makasih banget. Soalnya babe gue seneng. Bercanda aja lo. Waduh, canda aja lo. Wah, nguap lagi. Ngantuk ya? Malam begadang lo. Itu Bang Mamat. Kita kesana yuk. Ah, enggak ah. Bang Mamat kan lagi repot. Lagi repot apaan? Enggak. Yuk ah. Enggak ah. Ayo. Ah. Aduh, untung aja nggak kena kantong menyan gua kan berapa lo.